dey do wetin? Una good afternoon. Boss, who be this one? I bring una good news, so I just need a minute of una time. Egbon, you sabi am? All the Jehovah Witness people, na 1 minute, na 100 hours. Oga, make you comot for here, joor. Leave am, make we hear wetin you go talk. Thank you very much, bros. You see, before, smokers are liable to die young. But the story don change o. Okay. Since when e don gongon land by Fekome, this one na long detox for smokers. As una dey smoke so, no offense. Once una dey take am, instead of una to die young, una go dey stay fresh because e go dey help una cleanse una lungs from all the things wey suppose to kill una. Na wetin I dey sell be this. So how much come be your market? So na just Which market be that? Make I see am. Na once una go rip me. Why I dey go? Hey, una never pay me o. I say make you run. Man, mad o. Where you? Where you? Yo, come here, come here. Idiot. Wetin you talk just now? I say men mad. Wetin you know say be men mad? Na trending song, na number one song for Nigeria. Egbon, sabi any men mad wey dey trend for Apple Music? You go dance am now. Oya, skelewu. Men mad o, men mad. Irú ijó wèrè wo ló ń jó yìí? Men mad. Really, why? Na cultural dance you dey do like this. Gbẹ́sẹ̀, gbẹ́sẹ̀. You mad, na so you dey mad. This guy for me now. Na me buy am by myself o. Men mad. When I dance with that one wey dey dance. You go dey explain. Una no wan pay for this sit down. Let me go. We don't care. Who even say na you sing that song? Na Charlie Poppy. Who be Charlie Poppy? He na ex-convict. Oya dey dance. Today you be new convict. Lutso boy, me na ex-convict.